Юха маттаца кхочушдеш долчу суннатех шозлагӀа далий жайни тӀехь Фатихьат, бисмал деша волавалале аӀузу доккхур ду аьлла. Ткъа и аӀузу даккхаран кеп иштта ялий: «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим», аьлла. Ткъа цу хьокъехь Ӏелимнехан къовсам бу, дуккха Ӏелимнаха иштта эр ду иза, ламазехь иштта лелор ду иза аьлла. Ткъа кхиболчу Ӏелимнаха хӀара хӀинца вай чудиллина долу хӀокху кепара лелор ду ламазехь, кху кепара бен лелор дац аьлла. «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим, мин хӀамзихӀи ва нафхихӀи ва нафсихӀи», аьлла. Ткъа наггахь хӀокху вай чудиллинчух шолгӀа дерг лелор ду. Дукха хьолахь дуьххьара дерг лелор ду, наггахь хӀара шолгӀа дерг лелор ду. «АӀузу биллахӀи ссамиӀил-Ӏалими минаш-шайтӀанир-раджим, мин хӀамзихӀи ва нафхихӀи ва нафсихӀи», аьлла. Иза нийсох волий дерг ду. Волий дерг хӀунда ду аьлча, и «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» алар бохуш дерг ламазехь пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и алар аьлла хьадисехь деана дац. Абу Дауд чохь дийцина хьадис ду, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» алар дуьйцуш. И хьадис ша даӀиф хилар сов, бух боцуш и хьадис хилар сов, цу хьадисехь дац пайхамар и ламазехь олуш дара аьлла. Иштта и олуш хилар доцург ламазехь олуш дара аьлла дац цу хьадисехь а. Ткъа вайн девзаш ма-хиллара, «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» ламаз доцчехь а кхин дуккха метташкахь лелош ма ду. Цундела цу хьадисехь пайхамар и ламазехь алар аьлла билгалдина дац. Я кхин хьадис дац бух болуш, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламазехь аӀузу доккхучу хенахь «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим» алар аьлла. Цундела волехь дерг, мелла нийсох дерг хӀара вай чудиллина долу ши кеп хӀорш лелаяр ду ламазехь. Дуьххьара йолу кеп лелайо ахь дукха хьолехь, ткъа цхьа наггахь шолгӀа йолу кеп лелайо ахь. Иза волехь дерг ду. Юха и аӀузу дуьххьарле бисмаллехь даьккхичхьана кхачо ю, я хӀора бисмаллехь даккха деза аьлча, цу хьокъехь а къовсам бу Ӏелимнехан. Цхьаболчу Ӏелимнаха дуьххьарле бисмаллехь даьккхичхьана кхачо ю аьлла, кхиболчу Ӏелимнаха хӀора бисмаллехь а доккхур ду аьлла. Иза волий дерг ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله», боху. Айхьа Къуръан деша волучу хенахь аӀузу даккхалахь боху. ТӀаккха дуьххьарле бисмал деша хьо волучу хенахь Къуръан доьшуш ву хьо, юха шолгӀа бисмал деша волучу хенахь юха а Къуръан деша волуш ву хьо, хьайн рукуӀ-сужуд дина, юха керла Къуръан деша волуш ву хьо, юха ламаз кхо ракаӀат, диъ ракаӀат делахь, кхоалгӀа бисмаллехь, диъалгӀа бисмаллехь изза ду хьан. Цундела оцу хӀоразза бисмаллан хьалхара аӀузу даккхар бохуш дерг, иза волехь дерг ду.